Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata, ras kita lebe ertoto. Amin. Mari ras kita tedis. Rende kita i bas ende-endenta nomor 221, siendeken ayat 1 ras 2. E bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kam jadi serayan. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ola suksahi bangsa pilihenKu. Ola bahan jahat man nabi-nabi. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta nomor 215, siendeken ayat 1, 2, ras 3. Kundul kam. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendilona? Ngako kami Tuhan, kurang denga waktu kami, ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu. Maka tek kami lupa, maka kami serayanNdu arus nggeluh sitangkangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngako kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah nepakta man Dibata arah ende-endenta nomor 61 ayat 1, 2, ras 3. Berita pengalemi dosa, mari ras kita tedis. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat Serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jempit-jempit. Ikuitna biberku alu rara ndai. Jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu. E maka genduari salahndu enggo masak, janah dosandu enggo ialemi." Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah Ende-enden Kucinta nomor 21 ayat 1 ras 2. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata i bas kebaktinta enda i bas padan si ndekah nari. I dalam kitab Josua bindu 1 ayat 16 seh ayat 18. Bagenda kata. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si katakenndu man kami banci dalanken kami. Janah nggit kami lawes ku ja pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Terjeng me pengogen Kata Dibata enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo seh kami paksana ndekehken KataNdu si badia, Tuhan. Kam si erkuasa nandangi pusuh ras perukuren kami. I bas kuasaNdu, Tuhan, ngerana Kam man kami. Kami enggo sikap guna ndengkehkenca. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggunta enda. I bas padan si mbaru nari, kitab Heber bindu 13, ayat 15 seh ayat 19. Bagenda katana ras-ras kita guna ngikutisa. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus. E me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen sisampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi la, ceda atina ndahi dahin e. Janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Terjeng me kekelengen Tuhan Kata Dibata si enggo sioge ras-ras. Mejuah-juah, selamat Minggu. Jumpa kita. Mera-mera jumpa kita i bas paksa enda. Dame pusuhta, malem ateta, terpuji Tuhan arah kebaktinta enda. Kekelengen Tuhan, Si pemena kal ituriken arah teks khotbahta i bas minggu enda. I bas ayat si pe-15-ken, ituriken i je, maka orat nggeluh kalak si erkiniteken, kalak si ndalanken si ngena ate Dibata. Em, lit hubungen si mehuli ras Dibata. E maka katakenna i jenda, "Sisehkenlah puji-pujin man Dibata, dingen e me jadi persembahenta man baNa." Kalak si nehken tetap puji-pujin man Tuhan, berarti lit hubungen si mehuli harmonis dengan Tuhan. Berarti tetap terjalin hubungen si mehuli, persadan si mehuli ras Dibata. Alu bage, tetap erkiniteken alu patuh man Dibata. Orang yang memuji Tuhan berarti akan hidup seturut dengan perintah Tuhan. Si peduaken, i bas ayat 16 nina, "Litlah hubungen si mehuli ras temanta manusia." E maka nina, "Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampat, melakukan yang baik dan bertolong-tolongan." Ada hubungan, ada kebersamaan yang baik sesama manusia. Berarti kalak si bagenda tetap melakukan ibadah i bas geluhna. E maka senina ras turang, adi sikombinasiken ayat 15 ras 16 ngatakenca maka orang yang tetap beribadah memuji Tuhan akan beribadah dalam kehidupannya setiap hari, dia menjadi abdi Tuhan. Seorang yang menjadi abdi Tuhan, melayani Tuhan, juga akan melayani sesama manusia. Berarti hubungan yang baik dengan Tuhan, hubungan yang baik dengan sesama manusia. Si peteluken, senina ras turang, isi teks khotbahta, lit hubungen si mehuli ras pemimpin spiritualitas, pemimpin kiniteken. Kekelengen Tuhan, adi kita genduari nggeluh sebagai anak-anak kiniteken, sebagai anak-anak di tengah-tengah gereja Tuhan, berarti lit pemimpin spiritualitas, pemimpin kinitekenta. Pendeta, pertua diaken, ras serayan-serayan Tuhan si deban ras orang-orang tua. Si kin tuhu-tuhu e enggo berjuang mendidik kita, mendidik kita dalam iman, supaya kita mengenal Tuhan dan hidup berperilaku sebagai anak-anak Tuhan. Lit pemimpin spiritualitas. Katakenna i jenda, orang yang memiliki hubungan yang baik dengan pemimpin spiritualitasna, lit dua. Si pertama, kelebe e me i bas ayat 17, patuh nandangi pemimpin spiritualitas. Kekelengen Tuhan, pemimpin spiritualitas e me orang-orang yang telah tahu akan perintah Tuhan. Dan tentu saja pemimpin-pemimpin spiritualitas pe akan bertanggung jawab mengajarkan iman itu, pengetahuan tentang Allah itu, perilaku yang sesuai dengan kehendak Allah itu bagi didikanna. E tanggung jawab. E maka erkiteken bagenda belinna tanggung jawab nina, "Patuhlah kam kai?" meriah ukur pemimpin spiritualitas e, gelah semangat ia. Tutus atena. Tetap nehken pengajaren kerna kegeluhen kiniteken i bas kegeluhen si tep-tep wari. Si pertama, patuhlah kam nandangi pemimpin pertendin. Si peduaken nina i bas ayat 18 mulai terus ayat tentu kari seh ayat 19, ertotolah. Berdoalah untuk pemimpin-pemimpin spiritualitas. Adi genduari, ertotolah nandangi serayan Tuhan. Kekelengen Tuhan berarti labo ngenca pemimpin spiritualitas si ngkepkep pertendinta enda ertoto kerna kita. La. Tapi selaku ngawan ni perpulungen pe, lit kal tanggung jawabta e me ertoto ka guna ia. E me kataken berarti saling mendoakan. Berarti kerina erlumba notoken, ras-ras notoken. Berarti kita bersatu, bersatu di dalam doa. Kai tujunna nina, isingetkenna e. Gelah kalak si bage pengkepkep pertendin e tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Berarti alu bage gelah pemimpin-pemimpin pertendin e pe, pemimpin-pemimpin spiritualitas e pe, serayan Tuhan e tetap hidup dalam pimpinan Roh, tetap nggeluh dalam si ngena ate Tuhan. Alu bage maka kegeluhenna pe jadi khotbah yang hidup nandangi ngawan ni perpulungen. Arah ayat 17, 18, 19 enda me iangkat temata i bas kebaktin minggunta sekali enda nina, "Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan." Sebab minggu enda senina turang, e me minggu notoken serayan Tuhan si pertama, lit kari 2 minggu. Tapi sekali enda e me notoken serayan Tuhan si pemena. Kekelengen Tuhan, sidah ndai uga dampak yang luar biasa dalam kehidupan bangsa Israel. Ketika bangsa Israel akan menduduki tanah Kanaan dalam kepemimpinan Josua. Bangsa Israel patuh man pemimpinna, e me Josua si ngancihken Musa. Engkai maka bage? Memang sikawiten si erkiteken bangsa Israel pe ngidah kiniulin ras ketutusen Josua merebut tanah Kanaan. Josua pe tampil sebagai pemimpin yang bersemangat. Josua tampil sebagai pemimpin yang berspiritualitas. Josua tampil ka pe sebagai pemimpin yang baik. Josua tampil ka sebagai barisan terdepan merebut tanah Kanaan, maka bangsa Israel pe ngatakenca e me, "Kami tetap patuh nandangi kam." Itulah komitmen bangsa Israel. "Kami tetap patuh nandangi kam." E maka alu bage ngatakenca, "Mari kita bersama merebut tanah Kanaan. Mari kita bersama hidup dalam perintah Tuhan. Mari kita bersama menjalankan apa yang diperintahkan Tuhan. Mari kita bersama hidup supaya nama Tuhan dipermuliakan." Em si kataken bangsa Israel, si la turang bas paksa enda. Berarti teridah i jenda e me kepatuhen perpulungen, kepatuhen bangsa Israel, toto perpulungen, toto bangsa Israel tuhu-tuhu menguatkan, menyemangati, membahagiakan sekalak pemimpin spiritualitas, sekalak serayan Tuhan, pelayan Tuhan, i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Berarti alu bage mbelin kal gunana kepatuhen ngawan ni perpulungen, kepatuhen bangsa Israel nandangi kegeluhen Josua, bage pe nandangi perpulungen Tuhan, nandangi pemimpin perpulungen Tuhan, khususna pe penulis kitab Heber i bas paksa enda. Kata Tuhan i bas minggu notoken serayan si pemena enda. Kata Dibata enda nehken pesan man banta. Si pertama e me gelah serayan Tuhan, pemimpin spiritualitas perpulungen i tengah-tengah perpulungen Tuhan, i tengah-tengah gereja si genduari. Tetap hidup dalam komitmen, janji, padan si enggo ibelaskenna. Sanga kita kerina enda serayan Tuhan, subuk pandita, pertua diaken. Kita enggo lit janjita. Intina kal janjita e me memberikan hidup kita, diri kita, melayani i tengah-tengah perpulungen. E maka kalak si setia ndalanken komitmenna, dia tidak dipengaruhi, dia tidak ditaklukkan oleh situasi. Engkai semangatna e, gegehna e, riahna e, e me tetap paling tinggi. E maka contohna pe genduari. Situasi badai pandemi COVID-19 tidak mempengaruhi, tidak menediahkan, tidak menihilkan pelayanan serayan Tuhan nandangi ngawan ni perpulungen. Alu kai? Tentu acara yang lain. La pe jumpa ras ngawan perpulungen secara face to face i bas satu tempat. Tapi kita bisa bertemu dengan jemaat ras ngawan ni perpulungen. Apakah melalui video? Apakah melalui WA? Apakah melalui video call? Apakah melalui renungan? Apakah melalui kata-kata penyemangat ras si deban? Tetap lit hubungan si terjadi. Ras tentu saja pe serayan Tuhan itu tetap menjadi contoh i bas kegiatan-kegiatan ngawan ni perpulungen. Yakin kal kita khususna pe Jalan Sisingamangaraja, Pematang Siantar, Pematang Rakyat ras Sidamanik. Maka serayan Tuhan, pandita ras pertua diaken e tetap rutin melakukan ibadah Minggu, ras tetap rutin melakukan perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah jabuta masing-masing. Si aminken e, serayan Tuhan tetap jadi contoh nandangi si. Serayan Tuhan tetap ndalanken janjina. Si peduaken e, pesan Kata Dibata nandangi ngawan ni perpulungen. Gelah ngawan ni perpulungen pe tetap patuh ras ertoto kerna serayan Tuhan. Sekali nari kai sa itu menjadi spirit, menjadi kekuatan, man serayan Tuhan i bas ndahi-ndahinna, i bas dalanken komitmen si enggo ibelaskenna. Patuh, berarti mau diajak. Patuh, berarti mau diajak. Patuh, berarti mau bergabung. Ertoto, berarti bas kegeluhen si tep-tep wari dalam doa pribadi secara keluarga pe tetap inget notoken serayan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Si ras turang nina ndai bas invokasi, ola bahan si jahat man nabi-nabi. Orang yang melakukan kebaikan bagi serayan Tuhan, pelayan Tuhan, yakin kita maka hidupnya akan diberkati. Tapi orang yang melakukan kejahatan bagi serayan Tuhan, maka hidupnya akan dihukum. Tidak senang, tidak bahagia. E si terjadi i bas kegeluhenta. E maka diajak kita kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah perpulungen Tuhan paksa si selaku ngawan ni perpulungen. Mari sidalanken tanggung jawabta e. Patuh ras ertoto nandangi serayan Tuhan. Mejuah-juah, selamat menjadi ngawan ni perpulungen yang baik. Tuhan si masu-masu kita. Shalom. Ras kita toto. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas kataNdu si enggo seh man kami paksa enda. Maka selaku serayan Tuhan tetap tutus komitmen ndahiken dahinna, aminna gia genduari kami nggeluh i bas badai pandemi COVID-19. Jadi ngawan ni perpulungen pe tetap patuh ras ertoto nandangi serayan Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, gelah kataNdu enda banci idalanken kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhan. Jadi arah Kesah Si Tutur si nguda-nguda nari si so kelia, tergelar Simon, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bagi bas si mate, nangkih ku surga, erberasumuhen Dibata Bapa si la sibar kuasa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kami. Sema paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina, sema paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 396 ayat 1 ras 2. Syafaat. Ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas persembahen si enggo ipepulung kami paksa enda. Pasu-pasu alokenndu erguna i bas pebelangken kinirajanNdu. Dingen Tuhanlah tetap nambahi man kami gegeh pengertin ras pasu-pasu. Mana kami pe reh ngasupna tetap ngataken bujur man baNdu. Bapa si ni Surga, tambahi dage man kami kiniliten nggeluh. Tapi tambahi ka pe man kami kepentaren, maka ngasup kami makeken jangga kiniliten e, o Tuhan. Dingen ngasup ka pe kami tetap ngataken bujur man baNdu saja. Gelah mulia Kam, Tuhan, arah geluh kami, arah kerina kiniliten bas geluh kami. Dingen malem teneng ukur kami pe ndalani wari-wari geluh kami. Bas kuasa Tuhan dame jabu kami, si keleng-kelengen kami, si mehuli ertambah-tambah jadi bas jabu kami. Bapa nande, tetap ersada ukur ngepkep jabu alu mehuli bas kuasa Tuhan. Bage pe anak-anak mejuah-juah, pendahinna, sekolahna, kuliahna, erdalin kerina alu mehuli. Si kitik denga pe mejuah-juah Tuhan. Ras kerina anak-anak i bas jabu ngawan ni perpulungen Tuhan. Jadilah rudang-rudang si maba kiniulin bas perpulungen Tuhan, i bas jabu, bage pe tengah bangsa negara kami enda. Pasu-pasu pe tetap perpulungen Tuhan, gelah perpulungenndu pe, o Tuhan, nggeluh bas kuasandu saja. Jenari perpulungenndu pe banci tetap ersembah ernangen man bandu saja. O Bapa si ni Surga, mejuah-juah perpulungenndu bas kuasandu. Ngasup tetap njaga dirina, Tuhan. Nggeluh ka kerina pe bas protokol kesehatan si niaturken i bas negara kami enda. Gelah jenari perpulungenndu pe banci berperan aktif i bas pemutusen penyebaran COVID-19. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu pegegehi perpulungenndu si lebe paksa penakiten. Bas kuasandu tetap semangat ia. Bas kuasa Tuhan pe banci mejuah-juah ia. Bas kuasa Tuhan penampat Tuhan. I bas paksana banci sehat ia. Keluargana pe kerinana Tuhan mereken kuasa, kengasupen, guna tetap nehken keleng ate man anak-anakndu si bas paksa penakiten. Bage pe pasu-pasu tetap nawani perpulungen si ulang tahun. Mejuah-juah sehat-sehat ia Tuhan dame geluhna. Kiniulin ertambah-tambah jadi bas geluhna. Jenari tetap ia malang erpengendes man Tuhan saja. Bage pe si ulang tahun perjabunna nggeluhlah tetap i bas kuasa dingen keleng ate Tuhan. Dame tuhu jabuna. Jabu si malang man Tuhan. Maka sangap ia tetap i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna. Bage pe Tuhan, pasu-pasu tetap anak-anakNdu si nehken persembahen pengataken bujur, si nehken persembahen persepuluhen. Pemere Tuhan tetap seh man bana. Mejuah-juah ia. Keleng ate Tuhan pe tetap nusur bas jabuna. Endesken kami tuhu-tuhu Bapa geluh kerina perpulungenndu ku Kam. Gelah perpulungenndu pe jadi perpulungen si tetap ernalem man Tuhan saja. O Bapa si di Surga, bage pe pasu-pasu bangsa negara kami enda. Gelah bangsa negara kami enda pe tetap lit bas kiniulin. Pemimpin-pemimpin kami pe pentar ngaturken Indonesia enda. Kuasa Tuhan tetap ncayang bangsa negara kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, kerna kerina perpulungenndu pe si nehken persembahen kerja rani bas paksa enda. Pasu-pasu ka geluhna, dame ka geluhna, simpar ka pemere Tuhan seh man bana. Pasu-pasu dahinna, pasu-pasu usahana. Kerina banci erdalin alu mehuli. Bapa si ni Surga, endesken kami saja geluhna, bukan saja. Enda me Tuhan sembah toto kami bas paksa enda. Endesken kami geluh kami ku Kam, endesken kami perpulungenndu ku Kam. Pasu-pasu geluh kami, pasu-pasu dahin perpulungenndu ku wari-wari arah lebe enda. Terpuji Kam, Tuhan, i bas Kristus Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jabap ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-suraKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 297. Siendeken ayat 1 ras 2. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta ras-ras melaskenca. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu pebadia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si wari sendah. Alemi min salah kami, bagi me kami salah kalak kempak kami. Ola min kami muas percuban, tapi olailah kami si jahat, sebab si mai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Dalanilah kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sabap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. E pasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat pagi anak-anak Bibi yang cantik dan ganteng. Selamat hari Minggu. Sehat semua kan? Ya. Sebelum kita mulai ibadah kita, mari kita bersatu di dalam doa. Bapa dalam sorga, segala puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu Tuhan pada pagi hari ini, karena kasih setia-Mu yang senantiasa menyertai dan melindungi kami, hingga pada saat ini kami dapat beribadah walaupun dengan online. Tuhan yang pengasih, biarlah kiranya Tuhan senantiasa menyertai dan melindungi kami mulai awal ibadah kami pertengahan hingga selesainya. Biarlah Tuhan campur tangan dalam ibadah kami. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan seluruh kehidupan kami hanya ke tangan pengasihan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Oke, sekarang kita mulai bernyanyi, memuji nama Tuhan. Lagu pertama, Hati-hati Gunakan Tanganmu. Ingat ya anakku, tangan, kaki, leher, mata, mulut, baru tubuh. Oke, kita mulai. Musik Bang Brea. Hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan tanganmu. Karena Bapa di surga selalu lihat ke bawah. Hati-hati. ba. Amin. Hati-hati gunakan tubuhmu. Ba. Amin. Karena Bapa di surga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan tubuhmu. Ba. Amin. Oke, itulah yang pertama. Dan sekarang lagu kita yang kedua adalah Mata Tuhan Melihat. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, buat yang baik, buat yang jahat. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Ingat, Tuhan melihat. Sekali lagi, anakku. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, buat yang baik, buat yang jahat. Oleh sebab itulah jangan berbuat jahat. Tuhan melihat. Oke, anakku, sekarang kita dengarkan firman Tuhan yang diberitakan, ya, atau yang dibawakan oleh Bibi Perbina. Kepada Bibi Perbina, kita persilakan dengan hormat. Selamat pagi, salam rindu, sangat-sangat rindu. Ribu begitu merindukan anak KAKR Jalan Sisingamangaraja, yaitu anak balita, anak kecil, anak tanggung, dan remaja. Tadi, nakku, sudah kita dengarkan lagu puji-pujian yang dibawakan oleh Bibi Putri. Sekarang, untuk menyambut lagu puji-pujian tadi, kita mau mendengarkan sebahagian dari firman Tuhan. Oleh karena itu, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Terima kasih dan puji-pujian kami sampaikan kepada-Mu, Tuhan, atas berkat, kasih, dan anugerah yang Kau berikan kepada kami, sehingga, Tuhan, kami masih dapat bertemu pada minggu pagi ini. Walaupun, Tuhan, kami beribadah secara online, tapi tidak mengurangi semangat kami sebagai anak KAKR untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Tuhan, kami mau mendengarkan firman-Mu. Datanglah Engkau, Tuhan, ke tengah-tengah kami. Duduklah Engkau, Tuhan, di samping kami masing-masing, agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan baik. Demikian juga, Tuhan, kami sebagai pelayan-pelayan-Mu, berikan kepada kami kepintaran, kebijaksanaan, dan kesabaran agar kami dapat menyampaikan tugas kami sesuai dengan kehendak-Mu saja. Di atas segalanya, Tuhan, Engkau ampuni segala dosa-dosa kami, agar kami layak dikatakan sebagai anak-anak-Mu. Terima kasih, Tuhan, dalam nama Yesus kami datang kepada-Mu. Amin. Anak-anak Ribu, mari semuanya, nakku, dibuka Alkitabnya. Ribu yakin dan percaya bahwa anak-anak kami semuanya sudah menyiapkan Alkitabnya. Mari kita buka firman Tuhan pada hari ini yang diambil di dalam kitab Perjanjian Lama yang tertulis di dalam Keluaran 18 ayat yang 19 sampai dengan ayat 27. Bunyinya seperti ini, mari kita membaca bersama-sama. Jadi sekarang dengarkanlah perkataanku, aku akan memberi nasihat kepadamu, dan Allah akan menyertai engkau. Adapun engkau, wakililah bangsa itu di hadapan Allah, dan kauhadapkanlah perkara-perkara mereka kepada Allah. Kemudian haruslah engkau mengajarkan kepada mereka ketetapan-ketetapan dan keputusan-keputusan, dan memberitahukan kepada mereka jalan yang harus dijalani dan pekerjaan yang harus dilakukan. Di samping itu, kau carilah dari seluruh bangsa itu orang-orang yang cakap dan takut akan Allah, orang-orang yang dapat dipercaya dan yang benci kepada pengajaran suap. Tempatkanlah mereka di antara bangsa itu menjadi pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Dan sewaktu-waktu mereka harus mengadili di antara bangsa maka segala perkara yang besar haruslah dihadapkan mereka kepadamu. Tetapi segala perkara yang kecil diadili mereka sendiri. Dengan demikian mereka meringankan pekerjaanmu, dan mereka bersama-sama dengan engkau turut menanggungnya. Jika engkau berbuat demikian, dan Allah memerintahkan hal itu kepadamu, maka engkau akan sanggup menahannya, dan seluruh bangsa ini akan pulang dengan puas senang ke tempatnya." Musa mendengarkan perkataan mertuanya itu, dan dilakukannyalah segala yang dikatakannya. Dari seluruh orang Israel, Musa memilih orang-orang yang cakap dan mengangkat mereka menjadi kepala atas bangsa itu, menjadi pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Mereka ini mengadili di antara bangsa itu sewaktu-waktu perkara-perkara yang sukar dihadapkan mereka kepada Musa, tetapi perkara-perkara yang kecil diadili mereka sendiri. Kemudian Musa membiarkan mertuanya itu pergi, dan ia pun pulang ke negerinya. Inilah firman Tuhan pada hari ini. Tema kita, anak balita dan anak kecil lebih baik, anak tanggung dan remaja lebih efektif. Nah, anak-anak Ribu, kita sudah membaca tadi Alkitab, bagaimana Musa memimpin bangsa Israel yang begitu banyak. Maka mertuanya, yaitu Jitro, merasa bahwa Musa tidak dapat memimpin dengan begitu baik bila begitu banyak bangsa Israel yang dipimpinnya. Maka Jitro berusaha dan menyatakan kepada Musa agar mencari pemimpin-pemimpin yang cakep, pemimpin yang baik, pemimpin yang pintar, pemimpin yang bijaksana, agar dapat memimpin bangsa Israel, bangsa pilihan Tuhan. Siapakah Jitro itu? Jitro itu adalah mertua dari Musa. Ayah atau bapak dari istri Musa. Siapa istri Musa, nakku? Ada yang tahu? Ya, pasti banyak yang tahu. Namanya Jehobed. Jadi, Jetro ini atau Jitro ini merasa bahwa Musa itu sangat kesulitan memimpin. Maka diajarinyalah Musa itu. Kalau 1.000 orang hanya satu memimpinnya, susah. 100 orang, 50 orang, 20 orang juga masih susah. Maka 10 orang lebih efisien, lebih baik dipimpin oleh satu orang. Kalau hanya 10 orang, berarti pemimpinnya itu mengetahui seluk-beluk dan apa kesulitan, yaitu bangsa Israel atau rakyat atau murid yang dipimpinnya itu. Maka apa yang diajarkan oleh Jitro itu kepada Musa, diikuti Musa, dikatakannyalah seperti itu. Musa sebagai pemimpin besar, wakil-wakilnya yang dipilihnya itu, bila ada masalah-masalah yang tidak boleh dipecahkan, tidak bisa diselesaikan oleh pemimpin yang 10 orang tadi, maka dikatakannya, maka diberitahukannya kepada Musa. Dan Musa dengan pemimpinnya itu tadi mencari solusi. Bila perkara itu perkara kecil atau perkara sepele, maka yang menyelesaikannya adalah pemimpin yang dipilih oleh Musa. Nah, anak-anak Ribu, demikianlah kita pada saat ini. Banyak sekali perkara-perkara yang kita hadapi. Pada saat ini kita belajar online, belajar daring, banyak sekali yang kita hadapi. Orang tua juga bila mengajari anaknya, kalau ada anak empat atau tiga orang mau diajarinya, sangat sulit. Maka bagaimana cara kamu, Nak, agar orang tua kita tidak sulit mengajari kamu? Nah, kalau sudah dibagikan oleh guru, yaitu tugas atau pelajarannya, dibuka bukunya. Mana yang tidak bisa kamu pelajari, mana yang nggak bisa kau pecahkan, mana yang tidak kamu tahu, tanyalah mamak kita. Maka mamak kita atau bapak kita bila juga tidak tahu, maka dicarinyalah solusinya, dicarinyalah caranya dengan mencari di dalam Google. Semuanya perkara itu bisa diselesaikan dengan baik. Ya. Kalau kita sama-sama mau bekerja, yaitu anak dengan orang tua, orang tua dengan guru. Bisa saja orang tua bertanya kepada guru, bagaimana caranya. Ya. Jadi sekarang ini anak-anak Ribu sangat-sangat gampang belajar kalau kita mau. Bagaimana caranya, nakku? Ya, kita belajar saat ini adalah online, belajar dari HP. Ya, belajar dari HP. Di HP ini semuanya ada. HP ini buku di atas segala buku. Semuanya ada di dalam HP ini. Lebih baik di sini kita cari. Daripada, nakku, kita mencari di beberapa buku. Belum lagi sekarang ini buku-buku paket kita begitu tebal-tebal, begitu besar-besar. Sulit kalau kita cari dari sini. Tapi kalau sudah ada garis-garis besarnya dikasih oleh guru, ya, maka kita sudah gampang mencarinya di dalam HP. Demikian juga sekarang sudah lebih efisien belajar. Kita ke mana-mana, kita bepergian, kita jalan-jalan, nggak susah lagi kita bawa-bawa buku. Tapi dari mana, nakku? Dari HP. Lebih efisien dari sini. Semua mata pelajaran ada di dalam HP ini. Oleh karena itu, anak-anak Ribu, yang lebih baik ini tadi, yang lebih efisien ini tadi, jangan kita salah gunakan. Ya, jangan disalahgunakan. Karena di dalam buku ini, di dalam buku yang super ini, buku yang lebih ini, ya, banyak kita peroleh di sini, yaitu bagaimana seorang siswa atau bagaimana anak balita atau anak kecil mencari permainan. Permainan masak-masakan ada di dalam ini. Ya. Permainan game ada di dalam ini. Pelajaran bagi anak tangguh dan remaja, pelajaran sejarah, rumus matematika, rumus kimia, rumus fisika, semuanya ada di dalam ini. Lebih efisien, nakku. Oleh karena itu, pada saat ini jangan ada bagi kita yaitu rasa malas. Ya, seperti Musa tadi, dia tidak malas, dia tidak mau tahu dengan yang diajarkan oleh mertuanya. Tidak. Walaupun dia sebagai pemimpin, didengarkannya apa yang dikatakan oleh mertuanya. Ternyata yang 10 orang yang dipimpin satu orang lebih baik. Dan bangsa Israel itu bisa sampai ke rumahnya, bisa sampai ke negerinya dengan tenang, dengan sukacita. Anak-anak Ribu, saat ini barangkali, atau minggu-minggu ini, atau minggu-minggu depan, kita sudah ujian tengah semester. Mari belajar. Belajarlah dari efisien ini tadi, dari buku yang super ini tadi. Ya. Jangan sebagai anak siswa atau anak sekolah minggu, anak KAKR, anak kecil, tanggung, dan apalagi remaja, jangan disalahgunakan ini, nakku. Belajarlah. Orang tua begitu sulit mencari Android sekarang. Semua siswa harus memiliki Android. Barangkali kita, anak KAKR Jalan Sisingamangaraja, memiliki Android satu orang. Bagaimana teman-teman kita? Hanya orang tuanya yang memiliki Android. Gantian. Kalaupun hanya satu atau dua, jangan kita berkelahi karena Android ini. Gantian. Semuanya mempunyai sesi. Semuanya yaitu secara bergiliran. Maka semuanya, nakku, bisa baik. Jadi tema kita hari ini adalah benar-benar mengajari kita, yaitu menyuruh kita agar kita menjadi anak KAKR lebih baik. Agar kita menjadi anak-anak GBKP Jalan Sisingamangaraja secara khusus menjadi anak-anak yang penurut kepada orang tua sebagai pemimpin di rumah kita, memimpin kita sebagai pelajar. Jadi, bagaimanakah cara efisien yang lebih, belajar yang efisien, belajar lebih mudah, lebih gampang? Nah, apa yang sudah diberikan oleh guru pelajaran kita, maka mari kita ulang-ulangi dengan cara seperti ini. Ya. Belajar lebih efisien, lebih baik, lebih gampang, yaitu bila ada 10 halaman sudah pelajaran kita semester ini, ya, mari kita baca 10 kali, ya, 10 kali, 10 kali kita baca. Jangan yang 10 halaman itu kita baca dua kali saja. Maka itu tidak akan efisien. Baik kita pelajari secara berulang-ulang. Lebih baik membaca 10 kali yang dua halaman, ya, 10 kali kita baca yang dua halaman daripada 10 halaman itu kita baca dua kali. Maka gampang, ya, maka lebih mudah, maka lebih efisien. Bila sudah ada soal diberikan oleh bapak dan ibu guru, kita baca. Oh, udah kuingat. Oh, udah kuingat. Karena sudah kita baca secara berulang-ulang. Tapi kalau hanya dua kali saja kita baca, sudah mau ujian, is apa ya? Sibuk kita. Tanya kawan, tanya kawan, tanya kawan. Atau buka lagi buku, buka lagi apa HP, buka lagi Google. Nah, anak-anak Ribu, kita diajari, nakku, belajar lebih efisien, lebih baik. Di atas segalanya itu, agar bisa berjalan dengan baik, agar bisa kau lakukan dengan baik, turuti pemimpinmu di rumah, yaitu orang tua. Maka apa cita-citamu, apa yang kau inginkan, hasilnya pasti akan baik dan engkau merasa senang. Tiba saatnya nanti terima rapot, kau bersukacita, kau bergembira. Inilah harapan kami. Harapan kami sebagai guru-guru KKR-mu, sebagai juga orang tuamu, belajarlah baik. Belajarlah lebih sukses, lebih sukacita, lebih semangat, agar apa yang kau inginkan tercapai. Harapan Ribu sekali lagi, jadilah anak-anak yang tunduk kepada pemimpin, yaitu orang tua kita, dan di atas pemimpin itu adalah Tuhan Yesus. Anak-anak Ribu, Ribu yakin bahwa semuanya anak KKR Jalan Sisingamangaraja belajar dengan sungguh-sungguh dan sukacita. Tidak ada yang malas, tidak ada yang merengek-rengek, tidak ada yang nangis. Marilah, marilah kita semuanya, kita fokuskan untuk belajar dan serahkan diri kita kepada Tuhan dan jaga kesehatan, makan dengan teratur, minum dengan teratur, yaitu tidur juga dengan teratur. Amin. Kita berdoa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Tuhan, karena kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Kami mau, Tuhan, sebagai Musa-Musa yang mau menuruti perintah, yaitu orang tuanya. Juga, Tuhan, kami sebagai anak KKR, kami mau mengikuti nasihat dan arahan orang tua kami, agar benar-benar, Tuhan, kami menjadi anak-anak yang sukses, anak-anak penuh sukacita bagi orang tua kami. Terima kasih, Tuhan, satu minggu ke depan kami serahkan seluruh kehidupan kami hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu saja. Di dalam nama Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Shalom, selamat Minggu. Ya, anakku, tadi sudah kita dengar cerita dari Bibi Perbina, yaitu bagaimana seharusnya membagi-bagi pelayanan, ya kan? Nah, sekarang kalian juga semua harus dapat melayani dengan perbuatan dan tingkah laku kita. Nah, lagu kita yang terakhir adalah Hidup Ini Adalah Kesempatan. Oke, musik. Adalah kesempatan. Hidup ini harus jadi berkat. Karena itu, ibadah kita telah selesai. Mari kita tutup ibadah kita dengan bersatu di dalam doa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami kembali datang kepada-Mu, mengucapkan syukur atas kasih karunia-Mu yang telah Kau limpahkan kepada kami. Kami telah memuji nama-Mu dengan nyanyian pujian kami, dan juga kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Tuhan, biarlah itu menjadi pegangan dalam kehidupan kami. Pada masa pandemi ini, Tuhan, pimpin kami, berikan kami kesehatan semua, Tuhan. Di mana pun kami berada, pimpin anak-anak kami, mulai dari anak balita sampai anak remaja. Tuhan, sertai mereka dan lindungi mereka. Berikan senantiasa kesehatan dan keceriaan bagi mereka, sehingga apa pun yang mereka lakukan dapat memuji, memuliakan nama-Mu saja. Berkati semua orang tua kami, Tuhan, agar mereka dapat membimbing dan mendidik anak-anak kami dengan baik. Kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat dan mencukupkan segala kebutuhan bagi anak-anak kami dan bagi kami semua. Engkau Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tuhan, di masa pandemi ini, Tuhan, kami ingin sekali berjumpa semua, tapi karena situasi ini, Tuhan, tolong kami. Biarlah Tuhan senantiasa campur tangan sehingga ini cepat berlalu. Bapa yang pengasih, kami berdoa hanya kepada-Mu saja, karena Engkau yang Maha Tahu. Pimpin kami dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu. Terima kasih, Bapa. Ampunkan kami atas segala dosa dan kesalahan kami, karena kami datang hanya kepada-Mu melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Mari kita sempurnakan doa kita dengan mengucapkan doa Bapa kami. Kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Oke, sampai jumpa lagi minggu depan, anak-anak Bibi. Salam sehat. Shalom.